Bueno, pues para esta época justo no se empoza tanto, ¿no? Porque no está la lluvia en todo su apogeo. Más bien cuando está en toda la época de lluvia se sabe empozar un poquito más allá, entre la cuarta, justo en esa calle. Y es Ya. cuando el tráfico se pone completamente difícil. Tú ves, está fluyendo, pero hace unos 20 minutos ahí era más complicado porque todo el mundo sale de trabajar y acá hay un sector por el Templo de los Mormones que se complica mucho el tráfico porque es un embudo ahí.